Hello family members khan, ami sabse gari lamba ekta dikhai dibo aji, garage te ahina ase etu. Sai lobi apni khan bi. Eman lamba ase, moi la garage pura full kuri dise etu. Welding olop kuribo karne ahina ase. Aru welding tu hali na moi olop khichi kena apni khan ke, members khan ke sob dikhai dibo. Eman lamba ase, sai lobi. Ami la garage pura cover hoise gari etu pura. Ekdam first time ase etu gari tu. Ebar bi dikhi na ami tu. Naam bi najane ki ase etu gari la naam bi. Sai lobi. Ekdam simple ase. Ami la garage te ki ki ahe sob dikhabo. Sai lobi. Ami la dukan tak bi jai ase gari tu. Last te bi napare hoise. Tera kurina rakhina ase etu bi. Sai lobi. Jaga tu enika hoise. Upor te bi uthi ne dikhai dibo. Video tu short hi ase, olop hi ase. Sai lobi. Etia ekta photo lobo. Etia tu eman thaki hobo. Bye bye.